Pathian rianṭuannak hi khuaruahhar si. Tuzing hi bantuk cu chun caan ah CRC kum 20 le kum nga tling lai i hi zat minung Malaysia ah hitin kan i pumkomh lai le CRC kum 20 le kum nga tlinnak kan tuah lai timi minung nih ruah khawh ding si lo. Ka khuaruah bak har kei zong lunglawmhnak mitthli zong luang kan i lawm taktak ho ca poah ah. I was very pleased to announce that CRC 25th anniversary today. I never believed in my million thought that we will still be here as a refugee. The first time was very difficult. In 2001, February 16, I was the first Chin interview by UNHCR for refugee. The reason why I was interviewed is because the UNHCR want to know who can interpret, who can help all the other refugee coming to apply. So on February 16, it was Friday. I still remember. I wrote all this story in my diary every day for 3 years. I still have it. I brought it here to CRC today because people will forget what really was the story behind all this. So in 2016, when I was interviewed by UNHCR, they interview me and say that, okay, you speak enough English so we can use you as interpreter. So on that day, I was appointed as Chin refugee interpreter, the first one. And then the next day was Saturday, Sunday. The next day, Saturday, we have a meeting in a hotel room where Salai Boilian was staying. And we say that we should have a committee. That committee should be called Chin Refugee Committee. It was on 17th of February. I wrote down in my diary in a hotel called Lodge Hotel in front of Istana Hotel. So some of the people who were there at that time were here today. I was very pleased to announce that the first CRC chairman was Pu No Kham. I would like to invite him to the stage. Pu No Kham ka zaangfah tein rak kai ta selaw. First CRC chairman si cun atu lio Pu Paul kha Paul kan chairman pa rak kai ve ta law atu lio tuanmi first chairman and the current chairman. So Pu No Kham hi CRC chairman hmasa bik si. Atu ah a ṭuan liomi si i anmah pahnih karlak ah hin chairman pahra an i thleng cang. I hi hna pahnih hi this is the first CRC chairman, this is the current CRC chairman. Between them we have 10 CRC chairmen within 25 years. So this is wonderful. So the Pu No Kham is now in the US. So thank you very much that he can come today. And the first Chin Refugee Center was set up in September 2nd, 2002. Chin Refugee Center, CRC, and Chin Refugee Committee, another CRC is different. Because CRC Center, without CRC Center, we can't do anything at that time. So in order to establish, set up the CRC Chin Refugee Center, Jenny, she is here, Dr. Sui wife, she gave us 10,000 ringgit at that time to set up. Please stand up, Jenny and her son, Lian Boy. Lian Boy nu nih CRC kan dir khawhnak dingah thong hra rak kan pek. Dr. Sui Khar nupi nih hin. Cucu Zalan MB kan um lengmang nak CRC khi kan rak dir khawhmi si timi kha anmah nupa cung a lunglawmhnak zong ka chim duh. Cun mah hlan vialte zung kan rak neih lo caah CRC nih office ah kan rak hmanmi cu Pu Van Kung Ling nih inn a rak hlanmi si i amah zong nih hin a rak chuak ve ka hin rak dir ve selaw Pu Van Kung Ling inn ah hin kan rak kum hnih chung kan zung si Jenny rat zong ah inn ah tlung Victor Biak a rak zong ah inn ah tlung a inn ah hin rak tlun rak si zeicahtiah inn kan rak nei lo Cucu kan dirhmun pawl rak si. Cun the first CRC Malay interpreter kan rak nei. Keimah kha illegal ka si ve caah khan thonginn ah ka rak kal kho lo i Malay holh a thiammi ah Pu Mang Hu interpreter 2001 ah kan rak man. Ka hin rak kan dir piak ve lo. Amah hi thonginn kip ah holh le ah kan rak thlahmi si. Tayawin in rak Malay holh thiam tukmi si mah lio ah 94 95 a rak phanh ruangah khan rak thiammi si le Hi hna pawl hi philh awk an ṭha lo. Kan tuanbia dih an si timi kha. Cun CRC Center ah pa can ah kan rak i neihmi perhkalh timi Norway pelh rak kan dir piak lo. Pu Thawng Uk pa can ah kan rak i neihmi si CRC Center ah si mu ani cu Chin Refugee Center ah. Cun keimah he holhlet 2001 July thla in a rak kan bawmtu cu pakhatnak ah Peter Sang Lian Thang si Norway a um cang tu community hruaimi hna si zaangfahnak tein na umnak rak kan dir piak law keimah le amah hi Chin interpreter hmasa bik kan rak si hi kan um i amah hi Norway ah atu um cangmi si cun Norway cozah he a kan tontertu hi Shinjuku bu rak si i keimah he kan rak i tong i Norway cozah in Rock Christian Sen a rak ra i Chin kan lak ve hna la ti lio thonginn ah ka rak kalpi. Langkap thong ah ka rak kalpi i mah in cun Van Thang, Pu Van Thang hi thongtla le Norway nih an rak lak. 2002 November, the first Chin in Norway si. Zaangfahnak tein kan dir pek ve seh law. Amah hi Norway vawlei a lam hmasa bikmi Chin miphun a si ve timi kha mah kha kha van chim ta ka duh. I nihin ah hin CRC tuanbia hi zeitindah a kal, zeitindah a si timi a hramthok thei loin tampi hmailei ah a rawk khomi si. Mah ruangah cun tuanbia kha a tlaunak hnga lo keimah sinah hin 2001 kan tuanbia vialte a um dih. Hmanthlak ka nei dih. UNHCR nih caan ka ṭial piakmi vialte a um dih. Kha pawl vialte kha 3500 Malaysia kan rak um. Minung 400 lawng nih refugee an rak sok, 20 lawng nih an rak ngah. Mah hna a ngahmi hna zong cu an dihlak tein an min ka rak ṭial. One kong ka chim. 2001 a um lo cun nihin Jubilee hi um lai lo. Mah ruangah khan mah pawl te kha ka van chim duhmi si le tuanbia kan philh nak hnga lo mah pawl tete kha zeitik hmanh ah philh hlah u ti kha van chim ta ka duh ve. Tawite chim duh duh ve ma. Okay, okay. Sicun kai lawm tuk nihin hi kan CRC nih Jubilee kan tuah lai an ti lio ah hin ka khuaruahhar. Chairman pa nih a ka chimh i zeitindah kan tuah lai ti i Pathian nih hi ram ah Muslim ram ah hi tluk in a kan zohkhenh i ram kip ah ram 14 ah resettlement in a kan kuatmi hi Pathian hmailawmh awk chim lo awk ṭha lo an ti caah atu ah refugee committee vialte CRC an van ṭhu le an ceihmi cu kha zei ni ah dah kan tuah lai ti ah khan an buai i a pakhatnak ah an zapi te an lungtlinmi cu nangmah UNHCR na luh ni February ni 16 kha si ko seh. Mah ni kha UNHCR opening door kan i thok ni si caah an February ni 16 ah an i tim. An van i tim le ni 20 kha Chin National Day si ai neih tuk tikah khan thawn ko si ai neih tuk. Hihi cu Chin National Day nih a kan lok lo dih lai ti sa khan May ni 27 hi an thim le May ni 27 thengmang kha a ni hi sullam a nei maw ti cu a nei lem lo. Sinain 2001 CRC a rak dirnak committee kha mah kha kan tuahmi si caah kha pawl vialte kha nihin ni ah celebrate kan tuahmi si le 2001 refugee sokmi ka hawi le popo kha zaangfahnak nan umnak a rak ka dir piak tau law US phanmi Pi Iang Ci Pi Dar Meng hika lei hin 2001 a sokmi lawng ten the Jubilean an si mu. Anmah hi without them this will not this day will not happen. Anmah hi a rak soktu pawl an sin ha le CRC nih tazaih kan nei kat nan neimi te tazaih khi nan hmu ko lo ma na kan logo khi mah kan logo a tuahtu khi Pu Van Biak Thang si rak kan dir piak ta law the one who create CRC logo hihi Australia a ummi si i amah thawng hi nihin ni tiang ah kan logo te zong um thai timi kha chim ka duh le kai lawm taktak rami vialte. Thank you very much everyone who can come for this event. The reason why we want to celebrate it is we want to give thanks to God first. And the second is we want to say thank you to Malaysia for allowing us to stay in this country for 25 years as asylum seeker and refugee. And of course, for the third is UNHCR, who have been helping us until now and who have been giving us hopes and helping us. And all NGOs in Malaysia, the government, I was, I cannot even say, I cannot even mention individually who helped us a lot. For example, like Malaysian Kuala Lumpur police chief, Datuk Del Akbar Khan, who I met in 2002 when I request that I will set up a refugee center. I was, I don't believe that the police will help us. Then he sent special branch SB to the CRC. So then the SB told us, just stay here. If police come and say something, call us. So I cannot believe how come the police help when the police arrest us. So I would like to say thank you very much also to the police chief at that time and the special branch. And Suaram, Yap, please stand up. Yap Sui Seng, the first who helped us in 2001. And CRC National Human Right kan ngeihmi zongah min a thumi si. Amah hi anmah um na hlah selaw NGO ma zazat hi ka rak thei hna lai lo. Anmah nih lam an rak ka pia dih. Police chief ka ton lio zongah a rak ka zultu hi aa rul si i suaram ṭhiamṭhiam a si. I hi hna pawl vialte rianṭuannak hi CRC cu zeitik poah collective work si. Kan zapi in kan ṭuanmi si i ho paoh everyone contribute to CRC. Kan dihlak in kan ṭuanmi si caah kan i lawm tuk. Chim ding hi tam tuk ka nei. Lawmhnak bia lawng te tu a si. Pakhat cio nan cung han kai lawm tuk. Hmailei ah kan miphun nih luatnak kan hmuh tiang hi CRC kum 25 a kan hruaitu Pathian Thiang Thlarau nih kan hruai zungzal ko seh. Tampi kai lawm. Second pakhat tein ka van chap ta lai. Atu i Pu Khen Sang nih a van chimmi ah khan hika UNHCR zung ah refugee kan ngah khawhnak dingah a pakhat bik a rami cu Dr. Sui Khar a si. Dr. Sui Khar nih phone a ka chawnh i airport ah na rak ka dong kho lai maw ti ka va don. Dr. Sui Khar kha voikhatnak UNHCR zung a tongtu hna si. A pahnihnak ah Salai Cung Bik Ling atu ah Geneva ah ummi si. Hakha Captain Sui Mang Ling fapa a si. Cucu a pahnihnak ah ra i keimah kha phone a ka chawnh ṭhiamṭhiam. Airport ah keimah Kurai nih ka va don. Amah kha a voi hnihnak refugee kan ngah khawhnak dingah a rami si. A pathumnak ah Salai Bawi Lian Mang. Salai Bawi Lian Mang a pathumnak a rat ahhin UNHCR zung nih sok khawh nan si cang tiah an ti i atu ah Pu Khen Sang nih a chimmi a voikhatnak refugee sok ahhin Salai Bawi Lian Mang le Pu Khen Sang le Pu Than Kio a thi cangmi cun keimah nih kan zulh hna i kan nau le minung 12 nih an sok. Cucu refugee tuanbia Malaysia ai thoknak a hram a pelte cucu hika hmun ah ka van dir ve caah ka van chim duhmi si ka lawm. Thank you. Kan i lawm tuk ne.